Lau, we can prepare in here. Actually, they gave some suggestion that probably is a better idea. Okay, you both wanted the boys to make parties finished? Not yet. No? Okay, you want me to come there now? You can probably bring your stuff and I've got to bring the rings and stuff like that. Maybe Stuart and Simon will come and help me. But should I jump in the shower first here? Probably, yeah. Okay, I'll jump in the shower then. Stuart and Simon, we've got the suits. Okay, I'll arrange it, but we'll bring this to Kayla. I'll arrange it, okay? Kiss, bye. Kiss, bye. And I were buried in dust. Free me, free us. You're all I need when I'm holding you tight. If you fall apart.
just to get close to you. Could we burn something today? And I'll run for miles just to get a taste. Must be love on the brain. That's got me feeling this way. It beats me black and blue, but it fucks me so good and I can't get enough. Must be love on the brain, yeah. And it keeps cursing my name. No matter what I do, I'm no good without you, and I can't get enough. Must be love on the brain. Baby, keep loving me, just love me, yeah. Just love me. All you need to do is love me. Just to get close to you, could we burn something, babe? And I'll run for miles just to get a taste. Must be love on the brain. That's got me feeling this way. It beats me black and blue, but it fucks me so good and I can't. I will try to smooth.
Niech Pan Bóg Wam błogosławi na tej nowej drodze życia i my życzymy Wam, żeby każdy Wasz dzień wspólny był tak wesoły i radosny jak ten dzisiejszy. Wasze zdrowie. No. Zdrowie. Cheers. Close your eyes. Let me tell you all the reasons why. Think you're one of a kind. Here's to you, the one that always pulls us through. Always do what you gotta do. You're one of a kind. Thank God you're mine. You're an angel dressed in armor. You're the fear in every fight. You're my life and my safe harbor, where the sun sets every night. And if my love is blind, I don't wanna see the light. Kilka lat temu na ulicach Warszawy przeprowadzono taką bardzo krótką, można powiedzieć, dość sprawną ankietę. Najpierw pytano o najpopularniejsze słowo, które wypowiada człowiek w swoim życiu. Na pierwszym miejscu wygrało słowo matka, na drugim słowo miłość. I właśnie w oparciu o te dwa słowa zaczęto później pytać kolejnych ludzi, którzy mijali tych, którzy przeprowadzali tę ankietę, o rozumienie słowa miłość. Padały różne odpowiedzi, ale kilka razy w sposób bardzo skrótowy, ale bardzo dosadny, wyjaśnienie słowa miłość padło słowo wszystko. Miłość to nie jest tylko ten moment, ta chwila, nawet właśnie, jak to mówimy, na zawsze. Raz dana, zadana, wystarczy. Miłość to jest ten dar i zadanie do realizacji każdego dnia. My jako ludzie tak naprawdę każdego dnia mamy uczyć się miłości wobec Boga, tą miłość umacniać, ale też mamy każdego dnia umacniać i uczyć się tej miłości wzajemnej wobec siebie. I dzisiaj do tej świątyni przybywają ci dwoje, Scott i Izabela. I można śmiało powiedzieć, że tym, co przyprowadziło ich tutaj, do tej świątyni, przed ten ołtarz,
to przede wszystkim jest miłość. Miłość, która łączy ich dwoje w jedno. I ta miłość staje się dzisiaj dla nich, powiedziałbym, siłą sprawczą. Powiedziałbym, staje się tym motorem do wędrówki, do działania, ale też staje się tym najcenniejszym skarbem, który trzeba strzec, który trzeba chronić, aby nikt i nic nie uszczknęło nawet takiego mikroułamka. Prośmy Ducha Świętego, aby uświęcił ten związek i dał narzeczonym łaskę wytrwania. Niech ich miłość przez Niego umocniona stanie się znakiem miłości Chrystusa i Kościoła. Ja skąd? Miłuję Ciebie, Izabelo. Zaciągam i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz życie mnie aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże, Wszechmogący, Trójca Jedyny i Wszyscy Święci. Ja, Izabela, biorę Cię wyskoczy za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i Wszyscy Święci. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez Was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Niech Bóg pobłogosławi te obrączki, które macie sobie wzajemnie nałożyć jako znak miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Na znak zawartego małżeństwa nałożycie sobie obrączki. Żona przyjmie tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.